Saluton mi caro amico, che ho farta, saluton el tutto mundo mi caro amico. Horio da sabato decembro 3 en mia urbo New Zealando. La urbo Banda Aceh, chefe urbo Banda Aceh, la vilaggio estas ligo mi caro amico. Mi tre feliĉas, mi celebretas la profeto estiĝis profeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Multa da popoloj venu ĉi tie, la manĝas, kaj la pragu la mia Dion Allah Taala kaj mia profeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi estas kalmasana ĉi tie ĉar ankaŭ hodiaŭ en mia urbo Banda Aceh la pluvas, sed la blua pluvas estas tre pli malgranda metodo. Nun ni havas ankaŭ la pluvas mia kramiko. La Dio Allah SWT tre pli amas al la popolo, amas la profeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Do mi tre pli feliĉas, mi kun mia islama lernaĵo. Dia nama estas Muhammad Umar. Li estas la instruisto en la islama lernaĵo Lika Urahmah en la lando estas New Zealando. La ĉefurbo Banda Aceh, la vilaĝo estas ligo mia kramiko. Do dankon por vidi mia filmeto. Ne forgesas venu al mia lando kaj mi volas kaj mi praktikas kun mia islama instruisto. Nama estas Muhammad Umar. Dankon por vidi mia filmeto. Ĝis la revido. Ĝis